Cứ ghi cúp rồi. Kuv tseem kuv raug ghi cúp ha. Ceeb rau lawm thaj tsis laib li cov phooj ywg sawv daws. Hnub no yog tus nyuj txho ntawm no yog ib tug nyuj tim lub npe hu nyuj Loj Leeb no, yog Lab Hawj tus. Tus daj zog no yog Neeb Vaj tus na, Neeb Xoob Txais. Nyob rau Moos Kauj no khub no yog ib khub cov txiv tos los ntev kawg nkaus li lawm thiab. Nrau zoo kawg nkaus li thiab na khub no na. Nrau lawm ces yeej nyob thaj tsam li ntawm 10 tawm nas this na, khub no nrau ntev kawg na. Ces peb saib seb tus twg yog tus siab tus na. Nrau los nres nroos li no ntag. Sib phim thiab ntag lauj, yeej tsis muaj ib tug me ib tug li thiab ntag na. Tsuas tus txho tod duav lus zog xwb yeej sib phim thiab ntag. Ob khub nyuj no ces khub nyuj laub zog nkaus xwb na. Thaij lawv zoo kawg thiab. Muaj pas txhov, ncej txhov no mas xov tooj tsis laim li. Luaj ze xwb. Sawv daws saib lawm, tsam no sib npuab laib li no lawm ces tus twg siab zoo ces tus ntawd nyob xwb na, tus twg siab tsis zoo ces tus ntawd tawm xwb na. Tus daj ntawd nws kub plim zog tab sis tus daj ntawd kuj nrau kub thiab. Saib yuav nrau li cas. Hnub no xav laib cov nyuj nrau sib phim kawg nkaus li lawm, cov nyuj kuj nrau txhua txhua khub na. Tus daj mas kub plim, lub kub txhob plim ces lub nws ncaws no yeej raug, daj tsis kub plim lawm. Kub plim ces ncaws tsis tshua nqe, tus daj na. Ces nws tsis yog cov nyuj lauj na, nws yog cov nyuj ncaws na, nej nkag siab, sis nws tus kub plim ces ncaws tsis raug. Os, yawg tswv nyuj, koj nyuj txav thiab. Peb twb thaij lawm koj khub nyuj zoo rau koj saib lawm. Nej cov tswv nyuj ib nyuag txav deb zog na, peb cov thaij twb thaij lawm zoo rau nej saib na. Thiaj hnav tsho nyuj los txav thiab lauj, nej txhob sawv ua ntxaij thiab lauj. Nej sawv ua ntxaij cuag li laj kab thiab ces tsis pom li. 3 nas this lawm. Loj Leeb tsis muaj tswv yim tsi, Loj Leeb na. Tsis muaj tswv yim tsi, ob tug nyuj no tsis muaj tswv yim tsi ib yam nkaus li. Nyuj nrau tau zoo kawg nkaus li. Sawv lawm, leej twg zaum ntau hauv tshav cov nyuj diav los sawv tsis tag nawb, kab mab kas nawb. Tus txho ne yog lub muaj liam na, tus txho na. Nws ib txwm nrau nws yeej liam mus liam los na. Ua rau Loj Leeb yaj kiag li no lawm, tus daj tod tau ntshai kiag li no na. Tus daj tod tau ntshai kiag li no. Saib seb yuav nrau li cas na. Khub no lawm nrau ces zoo saib xwb na, khub no na, qhov tsis saib tsis hais na. Tso kiag li qhov pom no ntawd, tso nrau kiag lawm. Ua rau tus daj ntawd nyob tsis tau na. Cov nyuj twg ntev no mas xov phij os. Rau zoo saib kawg nkaus li na, khub no na. Ua rau peb sawv daws yoob tas li thiab, tsis nco qab tham lus li lawm. Rau zoo saib kawg kiag li. Ua li cas tseem tawm lawm thiab. Yus twb yog tus tau piaj no lawm yus tseem tawm thiab los. Dub pob ntseg nthuav los. Nyuj ces kuv nej mas rau pob ntseg ces kawg tawm. Koj txav kiag tom no thiaj tsis nti kuv. Tshav kub los tawm hws los tsam no, ib tug nqaij ceev ib tug nqaij xoob na. Ib liag tus nqaij xoob no yuav sab dua lawm. Nej paub tias xov xwm dub pam thawj ces dub twb sab lawm na, lub pam thawj ces lub khuj xwb na. Ôi giời, bằng ơi, xav kom deb thiab yawg. Nyob ze tus liab koj lub taub hau dog os.